mau ke puncak. Habis dari pos 4, makan udah, istirahat udah, minum semuanya udah. Kita lanjut ke puncak. Kurang lebih katanya 1 jam. Gue nggak tahu sih, nggak bisa prediksi. Tergantung kita jalannya gimana. Tapi semoga sama. Cuaca cerah sih, cuman berkabut. Ya nggak cerah juga kalau gitu. Berkabut tebal. Gua pakai jas hujan karena kabut. Kabutnya tebal bro. Tadi gua baunya bau gas belerang cuy. Mungkin karena kita dekat dengan kawah. Nah di sini kita ketemu sama lagi yang lain. Cerah ya. Wah lagi ya drone masuk ini. Tapi ya tak gerimis-gerimis gini. Gua tadi bawa drone. Cuman cuacanya kayak gini belum. Khawatir sih. Ke Kenambun. Pas tepak beri. Ndokin metu terusan. Jos. Ada siapa, Mas? Ini suhu. Dia ngerecord juga ya. Pakai gimbal dong. DJI dong. Saya suka produk DJI. DJI juga. Cuman ini tongsis bukan DJI. Gimbal sama drone DJI. Oke. Nanti kita sambung ya di video selanjutnya cuy. See you.
Talah. Ndok yang metu terusan. Dadah yuk. Wah, Mbak Novi diantar rek. Mantap. Gitu. Heeh. Kita sampai puncak epok-epok. Puncak epok-epok. Ayo, gimana kita akan? Ya. Eger memimpin. Lambaikan tangan. Padas mbak, lunyu mbak, sikil tangan. Aku mau tanya, puncaknya masih jauh mas? Sampean dewean? Iya. Just.
Mana jalan pintasnya, bro? Ih. Kak lo beras apa ya? Kamu burung baik hati, sini. Sini. Kamu kemana? Oh, mantau yang di sana. Saya suka Milo, saya suka susu. Satu. Capek, Pak. Di atas ketinggian 3000. 3000. Tahu itu jalannya. Tapi kita lewat sini tadi langsung patas. Tapi nanjak. Datang lebih cepat. Sana ada bendera. Kita di atas GPL. Sebelah kanan ini udah, ini kayaknya tebing, bro. Jadi aku agak takut sih kalau ke kanan-kanan. Sebenarnya aku takut ketinggian, sumpah. Aku kan menek tandon ae rawani rek, menek rene. Semangat, Pak. Semangat, Mbak. Ada lelangan, Mbak. Iya, Mbak, sini Mbak, tiktokan, Mbak. Ada lelangan sepatu, Mbak. Iya. Mama muda. Ajak ditelak. Kita tadi dari sana. Semangat. Kita drone di sini. Di sana ada tulisan Sakapala kamu visa 19 THF apa itu? Kiyu Yunten. Saya nggak bisa baca. Kita cari tempat dulu. Ini kono ini tempat lapangnya enggak? Enggak ono. Tempat lapangnya ya kita? Iya. Drone lah. Drone lagi ini. Ada tempatnya anu. Bawah ini kan tembok. Jadi atas sih Mas. Dari sini Mas. Segini
puncak. Mantap Mas Bro. Ini sudah sampai di sini. Alhamdulillah mataharinya bersih. Akhirnya kita sampai di sini cuy. Buset dah. Gile lu bang. Bukan sumbernya ya. Bukan sumbernya situ.